Pat pembebasan nyan peue di Banda Aceh? Na geujak, geupeugah geujak bak syedara u Medan, nah. Oh, Medan, Medan keudeh iba dah. Geujak bak syedara u Medan, nah, mandak info selanjut jih. Singoh tak eu, di saat droe ka geupeugah haba meunan. Geujak meu'en dia. Oh. Geujak meu'en, geuwoe Banda Aceh, geujak Medan lagèe beutrok kah? Oh, berarti info nyang iba info berarti meunan. Ya, kan? Pané. Dan nyoe bèk tameucakap lé masalah nyan, teungoh brat di sigoe gobnyan. Hai peue teuga gobnyan teuma, berarti gobnyan hanya info berarti kalau moto geuwoe, hai nyan asumsi geutanyoe, tapi Lé, ureueng kuliah, jadi walaupun berubah foto lé. Keu nyan jawaban singoh watèe bak dong lah, watèe ka seuhat geuh. Beutôi, beutôi. Sebab lam rumoh nyoe kan cukup ka gawat ureueng. Di minta peugah. Nyoe, serba macam ureueng. Kadang si Intel na, kadang si awak drop nyan, kadang na inoe na. Beutôi. Hai takheun ju nyoe na, memang ka teupeh kan? Saban kan, hana seunang. Hana seunang, jak drop dah nyoe. Hai meunan, hana seunang kan? Ilôn ka geuturi beli, ha. Hai memang meunoe, memang peujuang nyang awak garis keras memang ya. Gobnyan daerah keunoe na meukawen teuboh, daerah keunoe. Alah jemba ye deh. Thee ureueng nyan. Alhamdulillah, kuliah kana info, ka dalam perjalanan geuwoe. Ha, terima